Мызкы аԥхьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиа аинститут аусзуҩцәеи Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусзуҩцәеи Аԥсны анџьныртә ргыларақәа рҟны аҭҵаарақәа мҩаԥыргеит. Аусурақәа раан ахархәара рыман ҳаамҭазтәи агеофизикатә ҭҵаарақәа. Урҭ рҳәаақәа ирҭагӡаны иҭҵаан Гаалтәи аӡеизакырҭа аӡкыра. Уи иуадаҩу ргылараны иԥхьаӡоуп. Адгьылтә ӡкыра аҩаӡара 40 метра рҟынӡа инаӡоит. Аҭҵаараҿы аспециалистцәа рхы иадырхәеит акырӡа иҿыцу аметодқәа, адгьыл 10 метрак аҵауларанӡа ахәаԥшра алзыршо. Уи иабзоураны иҭырҵаауа аобиект аҟны ауадаҩрақәак ыҟазар, иаразнак иаанарԥшуеит. Арҭ аусурақәа иаарышьҭыз алҵшәақәа ыҟоуп, иҳәеит аекологиа аинститут иаҵанакуа амшынтәи агидрофизикатә ԥышәаразы алабораториа аиҳабы Ҭемыр Страчан. Данный объект находится в хорошем состоянии, эксплуатирующая организация постоянно следит за её состоянием, но мы проводили электротомографию грунтов и оценивали зоны примыкания. То есть сама плотина, она примыкает к грунтам, к возвышенностям естественного происхождения. И вот на этих территориях обычно и возникают проблемы. То есть проблемы возникают не с самими плотинами, а именно с местом их примыкания. Но оценка состояния мест примыкания, естественно, выявила кое-какие нюансы, и в дальнейшем на основании этого результата будут проведены соответствующие мероприятия. Аԥснытәи Урыстәылатәи аспециалистцәа аҭҵаарақәа мҩаԥыргеит Аҟәатәи алашарбагаҿгьы. Уи 150 шықәса инацны иахыҵуеит. Алашарбага архитектор Ернест Коуэн дыфранцызын. Иара Франциа дынхон, итәылаҿы деицырдыруан. Иара дреиуан Еифельтәи абаш аргылаҩцәа. Ииашаҵәҟьаны, Ернест Коуэн шиакәу алашарбага архитектор аҩналарҭаҿы икыду аҩыра ишьақәнарӷәӷәоит. Уаҟа уи ихьӡи ижәлеи алашарбага анышьақәыргылаз ашықәс иануп. Алашарбага ҳтәыла аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуеит. Ижәытәӡатәу анџьныртә ргылараны иԥхьаӡоуп. Араҟа имҩаԥгаз аусурақәа иаадырԥшит ҳаамҭазы алашарбага аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аекологиа институт иаҵанакуа амшынтәи агидрофизикатә ԥышәарҭазы алабораториа аиҳабы Ҭемыр Страчан иажәақәа рыла, алашарбага еиҭашьақәургылар алшоит. Иара убас аспециалистцәа иҭырҵааз аргыларақәа иреиуоуп Гәымсҭатәи ацҳаи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбреи, Афон Ҿыцтәи ауахәамеи. Да, было произведено исследование грунтов под госуниверситетом, но хотелось бы отметить такой нюанс, что всегда, когда здание строится на возвышенности, как Новоафонский храм, как Абхазский государственный университет, это очень красиво, но это несёт свои сложности в строительстве и эксплуатации этих сооружений, так как возвышенность и близость к уклонам нарушает устойчивость здания, то есть если уклон будет неустойчив, здание начинает сползать, грубо говоря, и появляются трещины, и эксплуатация таких сооружений усложняется. То же самое, такие же проблемы есть и в Новом Афоне, такие же проблемы в Абхазском государственном университете. Что важно? Важно оценить состояние грунтов вокруг этих зданий, сооружений и при необходимости обеспечить укрепление этих грунтов. Уаанӡатәи аминистрцәа реилазаара ахыбраҿгьы аҭҵаарақәа мҩаԥган. Ҭемыр Страчан излазгәеиҭаз ала, ахыбра афундаменти аконструкциеи реиҭашьақәыргылара ауеит, аха убри аан иҟоуп уи нацҵаны инарыгӡаша аусурақәагьы. При обследовании данного здания было выявлено некоторая аномалия, ну, то есть некоторое нарушение конструкции на этажности, пятый, шестой этаж. Но данная аномалия, она может быть усилена, то есть этажи можно сохранить. Но если мы убираем до четвёртого этажа, оставляем только этажность, то разгружается фундамент, естественно, здание будет более устойчивым, но сохранить этажность возможно при условии дополнительных строительных работ по укреплению узлов самого здания. Иааидкыланы Аԥсны аспециалистцәа инарыгӡаз аусурақәа заанаҵтәи ҟазшьа рымоуп. Игәаҭаз аобиектқәа реиҭашьақәыргылара атәыла анапхгара ирыӡбароуп. Уи азы адокументқәа изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь инашьҭуп. Шьазина Ханагәыԥҳа, Михаил Баратухин, Аԥсуа телехәаԥшра.